Live. Live. Bore da, bawb. Dyma ni dechrau 2026, hyfryd cael eich cwmni chi, a da ni diolch i Dduw bod ni yma hefo'n gilydd ar fore dydd Sul cyntaf mis Ionawr blwyddyn newydd sbon. A mae braf cael eich cwmni chi, gobeithio bod chi wedi cael Nadolig braf, gobeithio bod chi wedi cael cyfle i ymlacio, a gobeithio, os oes rhywbeth wedi codi, bod chi wedi cael nerth i oresgyn unrhyw broblemau sydd wedi codi dros dymor y Nadolig. Dwi eisiau diolch yn syml, mae John yn mynd i gyhoeddi i bawb ohonoch chi sydd wedi bod yn brysur, da chi bod yn ystod y flwyddyn, mae gymaint o bethau wedi digwydd llynedd o fewn i weithgareddau Ebenezer a gwaith yr Arglwydd Iesu Grist. A diolch o galon i chi, pawb ohonoch chi sydd wedi bod yn rhan o'r gwaith a'r gweithgareddau hwnnw. Mi yna fyddin wedi bod yn rhan o weithgareddau'r Nadolig mewn amrywiol ffyrdd, a diolch i chi gyd am fod yn rhan o hwnnw. Felly croeso, ac efo hodd John i gyhoeddi. Mae'n bore oer, mae'n bore cyntedd, mae rhai allan a'i clywaf gyda bod e eira'r lawr yn y rannu o Gymru y dan eira bore yma, felly cyfri yn gyrdythiwr yr ochr hynny. Mae'n ddi Sul cynta'r flwyddyn, mae yna griw o Ebenezer yn mynd lawr i wneud sesiwn yn Gynolfan Grug Pnawn, felly tro Ebenezer. Ddiolchgar i Beth a Enbys, a mae yna'r ddwy Nia, a mae Owen hefyd yn ymuno ni. A jyst i chi wybod, mae Owen o'r Gilygeth wedi bod yn helpu mas yn rheoledd dros yr wythnos y diwetha. Mae'n siŵr di ar ei chweched neu seithfed tro o wneud e. A edrych mlaen i weld Owen pnawn yma. Fe fydd mwyaf profiadol o'n i gyd y lawr yn y pnawn yma. So gyd Owen yn arwen ni. Felly hynod diolchgar i'r criw pnawn yma. Mae'n oed o bygethu am 3. Fel yr arfer, a mae Angor Greenstown yn cwrdd yn Bay Church am 4. Wedyn wythnos nesaf, wythnos lawn gyntaf nôl, mae'n wythnos o weithgareddau llawn, felly cwrdd-gweddi nos Lun yn ail gychwyn, mae ffrindiau bach bore dydd Mawrth yn ail gychwyn, a mae'r cylch hefyd bore dydd Mawrth yn ail gychwyn. Felly bydd wythnos llawn o weithgareddau. Hefyd i Mercher, mae Delyth a Joy yn cynrychioli ni lawr yn y gornel dydd Mercher, a wedyn edrych mlaen i dydd Sul nesaf, Sul arferol, yr 11 o Ionawr, o'i fawn lan ar Wyn y Dalen yn y bore a'r pnawn gyda Angor Greenstown cwrdd am 4. Felly dyna gwyliadau. Diolch yn fawr, a diolch i'r diaconiaid sydd yn cyhoeddi o Sul i Sul. Da ni ddim eisiau cymryd nhw yn ganiataol am yr hyn maen nhw yn ei gyflawni. Dwi eisiau ychwanegu un neu ddau o bethau eraill. Os da chi ddim wedi cael copi o calendar 200 Ebenezer, mae yna gopïau ar gael, gopïau ychwanegol yn y cefn, 10 punt efo'r elw yn mynd tuag at y Samariaid am y flwyddyn. Y Cristion, Arfon sy'n gyfrifol am y Cristion, a mae angen ail danysgrifio mwyn i ni gael y niferoedd yn gywir. Mae Cylchgrawn y Cristion yn ymddangos pob deufis. Mae'n ecwmenaidd yn sôn am weithgareddau ar hyd a lled Cymru o yr enwadau. Felly os da chi am gael copi am y flwyddyn nesaf, 6 copi, cysylltwch hefo Arfon. Hefyd, mae Gair y Dydd wedi cychwyn heddiw yma. Myfyrdodau am 3 mis, byr, bachog, perthnasol, a mae yna gysylltiad hefo Ebenezer, efo hwn, y trysorydd, ydy Gwilym Dafydd yn y fan yma, sy'n casglu yr arian. Ond mae 2 o gyfranwyr y 3 mis nesaf yn aelodau Ebenezer, sef Cynan Llwyd a Catrin Roberts. Maen nhw wedi paratoi rhain. Pe hoffech chi gael copi am y 3 mis nesaf, Petra sydd yn gyfrifol am Gair y Dydd. Ac yn gyfle i chi droi yn ystod y dyddiau at air, at fyfyrdod
byr ac hefyd at weddi. Felly, sa'n braf gallu rhannu nifer o'r rhain bob 3 mis. Faint maen nhw'n costio? £10 y flwyddyn i ddangosgrifio. £10 y flwyddyn. Bargen. Aruthrol. Na fo? Wyt ti'n sori fy'n siarad yn hael yn yma. Felly, ia. Ardderchog. Ac, dyna fo, dwch i ni gael gair o weddi. Dad Nefol, diolch am gael bod yma y bore yma. Ar gychwyn blwyddyn newydd sbon danlli yn yn hanes ni. Ac o'r fath ffraint o gael camu i mewn iddi. Gyda'n gilydd fel eglwys, gyda'n gilydd fel cynulleidfa. Da ni'n rhoi diolch i ti am y flwyddyn a fu, am y bendithion a gafwyd, am y ners a gafwyd i wynebu treialon, am gael cerdded gyda teulu ac efo ffrindiau, ac am gael yr arglwydd Iesu yn sylfaen i'r cwbl. Diolch i ti am gael tystio i'r efengil Gristnogol yn y Gymru gyfoes. Diolch i ti am gadw yr achos i fynd. Diolch am gael bod yn fentrus, a diolch bod ysbryd i o hyd ar waith yn yn blith ni, ac yn y galw ni i ddyfal barhau. Wrth diolch am 2025, da ni cyflwyno y 12 mis nesaf yma i dofal di. Da ni ddim yn gwybod be fydd yn digwydd, da ni'n gwybod be fydd yn profiadau ni, da ni'n gwybod fydd na chwerthin, da ni'n gwybod fydd na ddagrau, da ni'n gwybod fydd na iechyd, da ni'n gwybod y bydd na salwch. Da ni'n gwybod gweitha'r modd y bydd na anghyfiawnder yn y byd, bydd na ryfeloedd yn parhau. Ond da ni'n symud ymlaen nid fel anghyffredinwyr, ond fel pobl sydd yn ymrdiried yn o ti. Y Duw tragwyddol, y Duw perffaith, y Duw cyfiawn sydd wedi datguddio dy hun yn Iesu Grist. Tyrd at dy bobl mewn ffordd arbennig ac adnewydda ni ar hyd a lled y byd. Tyrd i'r eglwysi yma yng Nghymru fel bod yn tystiolaeth ni yn wemfflan ac yn egnïol. Tyrd ac ogonedda denw di dy hun. Deled dy deyrnas. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arfon, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i ganu yr emyn cyntaf. Dyn ni wedi gweithio mlynedd bore yma sydd yn sôn am gysegryn i ddyw ar ddechrau blwyddyn newydd, sydd fel unigolion i ddechrau. Felly y rhan olaf byddwn ni'n sôn am gysegryn i waith ddyw fel eglwys ylly. Mae'r gan gyntaf, dyn ni wedi cael es yn siŵr am daith. Felly, nawn ni chwarae trwad, mae'n bennill a chytgan, a gywch chi wrando am i a wedyn am diwedd y chytgan, gywch chi ddodi ac nawn ni canu.
Hyfryd, mae rhaid i ni ganu rhi o'r rhain yn amlach, oherwydd mae yna rhyw atgof bod fi wedi chanu hi o'r blaen. Wedyn mae'r gitgan yn dod, a da ni diolch bod Meryl yn gwybod nhw i gyd. Ac felly, da ni angen arweinydd y gan, ond mae hi'n arwain y canu yn y cefn sydd yn hyfryd. Diolch am hynny. Rwan, da ni'n gwneud pethau chydig bach wahanol bore yma. Da ni am gael tair myfyrdod ar 3 testun gwahanol. Fydd yn cyfeirio'n meddwl ni at gychwyn blwyddyn newydd, at fynd ymlaen i'r dyfodol. A yr adnodau cyntaf dwi wedi ddewis ydy'r adnodau yn y fan yma. Neu os mynnwch chi o cyntaf Corinthiaid 3, os mynnwch chi, da chi fel adeilad, fi gafodd y fraint a'r cyfrifoldeb osod y sylfaen fel adeiladwr profiadol. Ac mae rhywun arall yn codi'r adeilad ar y sylfaen. Ond rhaid bod yn ofalus wrth adeiladu, a mae dim ond un sylfaen sy'n gwneud y tro i adeiladu arni, sef Iesu Grist y Meseia. Blwyddyn i o'r Nadolig dwytha, dwi'n siŵr bod y rhai oedd yna'n cofio. Nes i ofyn cwestiwn, sef, beth sydd bwysicaf mewn coeden Nadolig? Ac wrth gwrs, oedden ni'n cael amrywiol atebion, yr angel ar y top, neu'r seren sydd yn cael ei gosod yno, y goleuadau, wrth gwrs, mae fi yw goleuni'r byd, medd yr arglwydd Iesu, chwi yw goleuni'r byd, medd yr arglwydd Iesu. Ond yr ateb oedd y pregethwr yn chwilio amdano fo, wrth gwrs, chefis i mono fo, oedd y sylfaen sydd yn dal y goeden i fyny yn syth. Oherwydd heb hwnnw, mi fyddai'r goeden yn syrthio drosodd ar ei ochr. A pwy sydd eisiau coeden Nadolig sydd wedi syrthio ac yn eistedd yn y palwr ffrynt ar ei ochr. Y sylfaen oedd y peth pwysica. A dyna y gwir am yn ffydd ni. Dyma y gwirionedd sydd yn galluogi ni bob amser i symud ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Heb ofni blwyddyn newydd, heb ofni beth a ddaw, heb ofni y byddwn ni'n methu mewn unrhyw ffordd. Mae'r sylfaen yn bwysig. Ac fel mae Paul yn deud yn y fan yma wrth ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorinth, mae yna un sylfaen sydd yn hanfodol. Mae yna un sylfaen sydd yn sicr, mae yna un sylfaen sydd yn ddi-gyfnewid, mae yna un sylfaen sydd yn ddi-sigl, a'r sylfaen honno ydy
Iesu Grist. Dim ond un sylfaen sy'n gwneud y tro i adeiladu arni, sef Iesu y Meseia. Ac wrth i ni edrych ymlaen i'r flwyddyn yma, da ni gofyn, wel, pa wahaniaeth mae ffydd yn ei wneud i ni? Ydyn ni wahanol mewn unrhyw ffordd wrth edrych tua'r dyfodol i bobl sydd yn credu dim byd, i anffyddwyr? Oes ganddo ni obeithion gwahanol? Oes ganddo ni sicrwydd gwahanol? A'r ateb syml ydy, oes mae ganddo ni. Os ydyn ni'n gosod yr arglwydd Iesu yn sylfaen i'n bywyda, i fyw o ddydd i ddydd, a symud ymlaen i'r misoedd. Oherwydd, mae pobl sydd yn credu yn Iesu Grist hefo byd olwg gwahanol iawn. Hefo dealltwriaeth gwahanol wrth edrych ar yr hyn sydd yn digwydd yn y byd. Y rhyfeloedd ffôl, yr anghyfiawnder, y tristwch, y tywyllwch. Oherwydd fod Iesu yn gwrthweithio ac yn gwrthsefyll y pethau hynny gan osod yn traed ni ar sylfaen. Felly, wrth osod yr Iesu'n sylfaen, da ni gallu symud ymlaen i flwyddyn newydd yn hyderus. A dyma dwi eisiau gwneud yn ystod yr awran bach nesaf yma, edrych sut mae ffydd yn galluogi ni i ymddwyn a meddwl yn wahanol wrth i ni wynebu 2026. Dim ond un sylfaen sydd, medda Paul, a gosodwch yr arglwydd Iesu fel sylfaen i'ch bywyd. I adeiladu arni hi i'r nawr ac i'r dyfodol. A beth sy'n hyfryd ydy, tyda ni ddim yn gorfod gosod sylfaen yn hunan. Dwi'n cofio pan ddaru nhw adeiladu Dewi 2, oedden nhw'n tyllu am flynyddoedd i lawr i osod seilia cadarn i'r adeilad mawr yna. Oedden nhw'n gyrru dyr, yn gyrru concrit i lawr i'r ddeian, fel bod yna sylfaen gadarn i ddal yr adeilad. A beth sy'n hyfryd ydy, di Duw ddim yn dweud, adeiladwch y sylfaen eich hun. Be mae Duw yn ei ddweud ydy, gwrandwch, dwi'n rhoi sylfaen i chi. Dwi wedi paratoi sylfaen i chi adeiladu bywyd arno fo. A'r sylfaen hwnnw ydy'r arglwydd Iesu Grist. A pan byddai'n meddwl am y ffydd Gristnogol, weithiau da ni'n gwneud pethau'n rhy gymleth. Mae'r ffydd Gristnogol yn waelodol yn reit syml, cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gei dachub ydy un adnod. Yn bod ni'n rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu ar hyn ydi o. Sylfaenau'r ffydd ydy bod Duw yn caru ni ac yn caru dynoliaeth. Mae yna fwlch wedi datblygu rhyngo ni a Duw mewn gwrthryfel, mewn pechod sydd wedi'n gwahanu ni. Ond mae Duw wedi dweud, dwi'n mynd i bontio bwlch yna yn fy nghariad. Dwi isio byw mewn perthynas efo chi, a mae o yn pontio yn Iesu Grist. Mae'n pontio drwy fywyd yr Iesu, perffeithrwydd yr Iesu. Mae'n pontio drwy y groes, lle mae o'n delio hefo'n gwrthryfel am pechod ni, yn dod am addeiant i ni, fel bod na gysylltiad cariadus rhyngo ni a Duw. Mae Duw yn atgyfodi'r Iesu ac yn dweud, gwrandwch, mae yna fuddugoliaeth. Does na ddim byd yn mynd i'ch trechu chi os da chi yn rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu. Da chi'n ddiogel nawr i'r dyfodol a byth bythoedd. A peidiwch â gadael i amgylchiadau, neu profiadau, neu chwerwedd atal chi rhag roed Iesu yn sylfaen. Mae'r ffydd Gristnogol yn syml yn y bon. Cred yn yr arglwydd Iesu ac fe gei dachub. A pan da ni wedyn yn edrych ymlaen i'r dyfodol, drwy fas Duw, da ni'n gwybod bod ni'n saff. Cos mae'n sicrwydd yn niweidio yn cymdeithas ni, yn niweidio bywydau unigolion. Ond yn Iesu, da chi'n saff
beth bynnag fydd yn digwydd. Os fyddwch chi'n wynebu salwch, os fyddwch chi'n wynebu colledion flwyddyn yma, os fyddwch chi'n wynebu tristwch, os fyddwch chi'n wynebu marwolaeth, dyda ni ddim yn gwybod na dan, da chi'n saff. Beth bynnag fydd yn digwydd yn ystod y flwyddyn, oherwydd bod eich traed chi ar y sylfaen gadarn Iesu Grist, y Meseia. Ac ar hwn, da ni yn adeiladu. A chi'n gwybod, rach bod chi wedi clywed bod ni yn 200 oed eleni, Ebenezer? Da chi'n edrych yn dda i feddwl bod chi'n 200 oed. Gychwynnon ni yn 1826. A mae'r rhai o'na chi'n gwybod bod rhywbeth arall wedi agor yn 1826. Mae'r rhai o'na ni wedi croesi hi lawer tro. Gogs yn arbennig. Bont y Borth, 1826. A dyma Thomas Telford yn gosod yr uchelgair uwch y weilgi. 200 oed. Mae hi'n dechrau dangos i oed gyda llaw. Ond nhw'n gofod cau hi yn aml. Ond fe ysgrifennodd Gilbert Ruddock pan oedd Ebenezer yn 150, gerdd, ac oedden ni yn ffarwelio fo'r Rhian Ruddock yn dod yn mis Rhagfyr. Pontydd ydy enw'r gerdd, a byddwn ni'n tynnu'ch sylw chi at hon yn ystod y flwyddyn, lle mae'n cymharu Bont y Borth, Iesu Grist ac Ebenezer. Mae'n cynnwys 3 pennill. Medda Gilbert, crogwyd pont dros ddyfroedd Menai. Taflwyd ffordd o lan i lan. Wrth ei chodi, rhwymodd mintau glymau rhyddid uwch y fan. Saif yn hardd a chrif a ffendant, heb gyffroi pwys y don, bod ysgubo dan ei rhychwant. Rhychwant ydy hwnna. O'i pen eich bys chi, i ben y bys arall. Rhychwant. Ta hwnna dio? Yn cofio. Yn iawn. Fo'n ysgubo dan ei rhychwant, neu'n ymgyrchu hyd ei bron. Crogwyd mab dros fôr o bechod, ef yw'r ffordd at borth yr hedd. Chwysodd, gweidodd rhwng dihirod, yno chwalodd rwymau'r bedd. Eris byth yn ddigyfnewid ac ar uchel gyda'r tad, eto plyg at fyd y gwendid, rhydd gynhaliaeth a chryfhad. Pont y gras yw Ebenezer, cadarn ffordd at ffordd y byw. Clwm cyfeillach rydd a hyder yn yr unig bensau'r ddiw. Dadfeilio dyn a'i lafur, ni bydd tranc i'r sant na'i gwaith. Nerth yw ffydd yr adeiladwyr i gynlluniau'r deyrnas faith. Bont Menai, yr arglwydd Iesu Grist ac Ebenezer yn cael eu clymu gyda'i gilydd. Felly anogaeth Paul ydy, gosodwch Iesu'n sylfaen. Gosodwch Iesu'n sylfaen i adeiladu wrth i ni symud ymlaen yn 2026. A bydd y sylfaen hwn ddim yn eich siomi o gwbl. Gawn ni weddio. Arglwydd Nefol, da ni diolch i ti am anogaeth Paul i osod Iesu Grist fel sylfaen i'n bywyda. Helpa ni drwy waith yr Ysbryd Glân i wneud hynny yn awr ac i adeiladu ar y sylfaen. I fod yn ffyddlon i ti, i ddarllan dair di, weddio, i addoli, i wasanaethu deyrnas di, i wasanaethu'n cyd-ddynion. Fel yn bod ni'n adeiladu yn gryf ar y sylfaen, sef Iesu Grist, y Meseia. Mwyn ei enw. Amen. Da ni am gymuno hefo'n gilydd rwan. Newid y drefn ar ddechrau blwyddyn. Felly gael chwahodd chi i gyd, bob un sydd yn caru yr arglwydd Iesu Grist, i ymuno gyda ni wrth y bwrdd.
Ac ar ôl i ni gymuno, mi fyddwn ni'n canu mi glywaf dyna'r lais gyda'n gilydd. Cawn ni blygu pen. Dad, da ni yn dod ata ti ar Sul cyntaf y flwyddyn, mwyn cysegru'n hunan o'r newydd i dy waith di. I ddiolch i ti am y sylfaen tragwyddol yr arglwydd Iesu Grist, man lle gallwn adeiladu yn hyderus arno. Da ni diolch i ti am gynulleidfa y saint, ac am y fraint aruthrol i gael bod yn rhan o deulu Ebenezer, teulu yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n ufuddhau orchymyn yr arglwydd Iesu i dorri'r bara ac i yfed y gwin gyda'n gilydd cof amdano. Ac fe weddion eto bydd yr ysbryd glân yn cynorthwyo i wneud hynny yn ddilys, yn ystyriol ac yn feddylgar. Wrth ddod at fwrdd y cymyn, da ni yn diolch i ti am aberth yr arglwydd Iesu Grist dros yn pechoda, ac am y maddeuant a gawn am bob drygioni da ni wedi ei gyflawni. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddraen, mwyn i'r brwnt gael bod yn lân fel hyfryd liain main. Ac fe gyffeswn ger dyfrondi yn bod ni'n methu mor aml. Pobl am herffaith a byrbwyll yda ni yn byw yn bywyda. Pobl sydd yn cymryd cama gwag, yn gwneud pethau gwirion, yn dweud pethau gwirion, ac yn peidio a gwneud y pethau da hynny, y dylia ni fod yn ei cyflawni. Felly, ger dyfrondi, da ni'n cyffesu yn pechoda, bob un ohonyn nhw, gan ofyn am faddeuant drwy rinwedd aberth yr arglwydd Iesu ar y groes. Na caid calfaria fynydd byth o'n cof, na loesion mawr farglwydd byth o'n cof, na caid y bigo goron y weiwff o'n na'r hoelion, na'r marw rhwng y lladron byth o'n cof, na'r dydd a gorwyd ffynon byth o'n cof. Cyflwynwn yr eglwys Gristnogol ledled y byd i dy ddwylo di. Yn y mannau hynny lle mae chwiorydd am brodyr yn cael ei herlyd a'i camdrin am osod i bywyda ar y sylfaen. Miniogad y dystiolaeth. Gwnaed y bobl yn effeithiol yma yng Nghymru fel y gogonedder denw. Ac yn awr o dad fe gysegrwn bara hwn i fod i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd troson. A'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dwalltwyd ein mwyn. Yn enw'r Meseia Iesu Grist. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch iddi a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf.
Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch côr amdano. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Rwy'ch chi ni ganu yr emyn i glywed yn yr les. Ar yn heistedd.
Y sylfaen Iesu Grist, y Meseia. Rhan yr ail beth dwi eisiau rannu hefo chi, a dwi'n defnyddio'r gair dyfal barhad. Dyfal barhad. Yn lot o'r Beibla Saesneg, mae'n cael ei gyfieithu fel patience. Mae hwnna'n golygu rhywbeth gwahanol i mi. Mae yna rhywbeth fwy pendant a gweithredol mewn dyfal barhad. Da ni'n gwybod am y dywediad dyfal donc a dyr y garreg. Dyfal, da chi'n dal ati, da chi ddim yn rhoi'r gorau iddi, da chi ddim yn rhoi'r ffidil yn to. Mae dyfal barhad yn golygu dal ati pam nad ydy'r hyn da chi'n ddisgwyl i ddigwydd yn digwydd. Dyfal donc. A dwi wedi dewis yr adnod hon. A dwi'n rhoi fersiwn Beibl.net a fersiwn Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig yn y fan yma. Beibl.net, dwi'n gweddio bydd Duw sy'n rhoi'r amynedd a'r anogaeth yma. Dyna lle mae'r dyfal barhad yn eich galluogi chi fyw mewn heddwch gyda'n gilydd wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Trwy wneud hynny, byddwch gyda'ch gilydd yn rhoi clod i Dduw, sef tad ein harglwydd Iesu Grist. A bu ac endi a rhoddau Duw ffynhonnell pob dyfal barhad ac anogaeth i chi fod yn gytun eich meddwl ymhlith eich gilydd yn ôl ewyllus Crist Iesu, mwyn i chwi yn unfryd ac yn unllais o goneddu Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Am hynny, derbyniwch eich gilydd fel y derbyniodd Crist chwi gogoniant Duw. Wrth i ni edrych ymlaen tua'r dyfodol, wrth i ni adeiladu ar y sylfaen, mae'r Beibl yn annog Cristnogion i ddyfal barhau. A mae'r adnod yma'n dweud bod Duw yn rhoi dyfal barhad i ni. A pan dwi'n clywed y gair dyfal barhad, dwi'n meddwl am eiriau eraill fel gwtnwch. Fel pobl yn wydyn, taff, gwtnwch. Amynedd, bod ni ddim yn gwylltio nag yn fyrbwyll. Bod yna ystyfnigrwydd yn perthyn iddo fo. Penderfyniad. Pendantrwydd. Dyfal barhad. A mae dyfal barhad yn helpu pobl Iesu Grist i beidio rhoi'r ffidil yn y to pan mae amgylchiadau yn mynd yn anodd ac yn groes ac yn dywyll. A mae'n bwysig i ni fel Cristnogion i ddangos y dyfal barhad hwn yn y dyddiau yma. Lle da ni'n gweld cymaint o bobl Cristnogion yn rhoi'r gorau iddi hi. Lle mae'r tân oedd ganddyn nhw dros achos yr arglwydd Iesu Grist yn prysur ddiffod. Tydyn nhw ddim yn dyfal barhau. Maen nhw'n gadael i amgylchiadau fynd yn drech, maen nhw'n gadael i broblemau fwrw i ffydd nhw yn yw, fel bod y ffydd honno yn gwegian ac yn lleihau. A mae'r gair dyfal barhad yn cael ei ddefnyddio mewn nifer o gyd-destynau gwahanol yn y Testament Newydd. Yn y fan yma, mae'n ymwneud â undod Cristnogol yn arbennig. Bod ni'n gweithio ar gyd-symud fel eglwys, bod ni'n goresgyn problemau neu dadleuon sydd yn codi yn plith ni, ac yn dyfal barhau trwy hynny. Yn ehangach, mae'n golygu bod angen i eglwysi Cristnogol o wahanol draddodiadau i sylweddoli fod yr undod Cristnogol yn bwysig i'w feithrin a'i ddatblygu. Oherwydd i fod yn dystiolaeth cryf i'r byd. Yn gwahaniaethau, yn bod ni'n sefyll ar yr un sylfaen, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn y Gymru Gymraeg, da ni'n gwybod bod ti'n argyfwng ysbrydol, bod cymaint o eglwysi yn dirwyn i ben am amrywiol resymau, bod llawer o bobl yn cefnu ar y ffydd ac yn rhoi esgusodion neu ddim yn rhoi unrhyw esgusodion
ac yn diflannu o gwmni Cristnogion. A mae Duw yn dweud, byddwch chi yn ddyfal. Dangoswch chi ddyfal barhad. Daliwch chi ati fel pobl Iesu Grist yn y gwaith o hyrwyddo'r deyrnas, yn y gwaith o garu Duw, yn y gwaith o garu cydddyn. Mae Cymru angen pobl fel hyn heddiw yma, yn y cyfnod yma. Cristnogion sydd yn dyfal barhau, a sydd ddim yn ildio i ffasiynau yr oes yma, anffyddiaeth, amlffyddiaeth. Da ni'n parchu ffydd pawb, ond da ni'n credu mae un sylfaen sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gweld ac yn edmygu y Cristnogion hynny yn y byd yma sydd yn gwynebu erledigaeth, yn gwynebu casineb fel yn Iran a Gaif a Syria a'r Dwyrain Canol a rhai o wledydd Affrica hefyd, ond maen nhw'n dyfal barhau. Mae heglwysi nhw'n cael eu llosgi, maen nhw'n dyfal barhau, oherwydd na pobl Iesu Grist ydyn nhw. A dwi'n meddwl heddiw, am y 26 o bobl ddoth at ei gilydd i gychwyn eglwys Ebenezer, 200 mlynedd yn ôl. Falle bod ni ddim yn sylweddoli, ond bryd hynny, mi oedd yna erledigaeth ar ymneilltuwyr. Oedd yr Anglicaniaid ac awdurdodau gwleidyddol yn erlyd Cristnogion fel chi a fi yng Nghymru. Oeddech chi'n gallu cael eich arestio am bregethu yn y llefydd anghywir. Oeddech chi'n gofod trwyddedu adeilad mwyn gwneud yr hyn da ni yn ei wneud. Mi oedd yna yna'n cael ei saethu mewn cyfarfodydd, mi oedd yna gerrig yn cael ei lluchio, mi oedd yna gamdrin yn digwydd. Ond dyma nhw'n dyfal barhau i sefydlu eglwys Ebenezer. A dyma'r nodwedd da ni angen wrth gamu mewn i 2026 yng Nghymru. Pobl Iesu Grist yda ni. A da ni yn dyfal barhau i fod yn dystion iddo fo. Gawn ni gydweddio. Arglwydd wneud ni yn tywys ni a nerthu ni i fod yn bobl sydd yn dyfal barhau yn yn ffydd mewn cymdeithas anghrediniol. Lle mae cymdeithas yn gyffredinol wedi cefnu arna ti, wedi gwrthod y sylfaen yr arglwydd Iesu. A dyfod ti yn galw ni i fod yn benderfynol, yn gadarn yn ffydd, yn ystyfnig, gan fod yn barod i ddal ati doed a ddelo, i sôn am dy gariad wrth ein cyd Gymru ac wrth ein cyd ddinasyddion. Gwna ni yn bobl fel hyn yn ystod flwyddyn sydd o'n blaenau. Bod ni ddim yn rhoi ffidil yn y to, bod ni ddim yn rhoi'r gorau iddi, ond bod ni'n dilyn Iesu Grist yn ffyddlon o ddydd i ddydd. Yn enw'r Iesu. Amen. Wna ni, cyfamod Ebenezer. O'n i'n meddwl bysa ni yn cyd darllen y cyfamod. Mae Duw yn cael ei ddisgrifio fel Duw y cyfamoda, oherwydd i fod o'n gwneud contracts neu cyfamod drwy'r Hen Testament efo Abraham, Isaac a Jacob a cenedl Israel. Ac yn dweud, dwi'n dduw i chi, da chi'n bobl i mi. A ddaru ni lunio'r cyfamod bach yma ryw 15 mlynedd yn ôl. Un syml ydi o, sy'n yn rhoi sylfaeni'r ffydd. Ond wrth i ni wneud, da ni'n gaddo i'n gilydd, bod ni'n dyfal barhau. Bod ni'n dal ati i dystio ac i fod yn bobl i Iesu Grist. Newch chi ddarllen cyfamod Ebenezer hefo fi. Rydym yn cyffesu mae yr arglwydd yn unig i'w Duw. Cyfamodwn a'n gilydd i'w addoli a'i wasanaethu mewn ysbryd a gwirionedd. Rydym yn addo helpu ein gilydd mewn cariad i gyd gerdded yn ôl ei air, yn oleuni a nerth yr ysbryd glân, am fod yn ffyddlon i Iesu Grist, yn frodyr a chwiori i'n gilydd,
Gofynnwn am gymod Duw. Dyna'r cyfamod. Pan sefydlwyd Ebenezer, mi oedd yna gyfamod, mi oedd nhw'n gwneud cyfamod i gychwyn eglwys newydd. Dyna oedd yr arfer efo'r annibynwyr a'r bedyddwyr. Dwi ddim wedi gallu ffeindio copi o gyfamod gwreiddiol, a swn i wrth yn modd pe taswn i'n gallu ffeindio y cyfamod hwnnw. Lle oedd y criw yn addo i ddyfalbarhau fel eglwys 200 mlynedd yn ôl. Ganwn ni eto yr emyn nesa, distew. Beth bynnag wyt ti isio? Dwi'n teimlo bod hi'n i mi yn bersonol fod at i ymdawelu ac i gyflwyno'n hunain iddo fo, felly ganon ni ar yn hysgol. Fel oedd Arfon yn sôn ar gychwyn blwyddyn, mae'n dda bod ni'n ymgysegrin, dydy, yn cyflwyno'n bywydau o'r newydd i Dduw, ac yn gaddo i fod yn driw ac yn ffyddlon iddo fo. A da ni'n distewi ym mhresenoldeb y Duw byw, yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n dod at myfyrdod bach ola i gloi, o'n i'n meddwl am 2026. Adeiladu ar y sylfaen, dyfalbarhau. Ond beth da ni'n mynd i wneud? Beth da ni'n mynd i wneud yn ystod 2026? Fel eglwys. O dyma ddywedodd Iesu wrth y disgyblion cyn iddo fo adael. Meddai mae'r ysgrifau yn dweud fod y Meseia yn mynd i ddioddef am arw, ac yna dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Rhaid cyhoeddi'r neges yma yn Jerusalem a thrwy'r gwledydd i gyd,
bod pobl i droi eu cefn ar eu pechod a bod Dyw'n barod i faddau iddyn nhw. Chi ydy'r llygad dystion sydd wedi gweld y cwbl. Felly dwi'n mynd i anfon beth wnaeth fy nhad ei addo i chi. Arhoswch yma yn y ddinas nes i'r ysbryd glân ddod i lawr a'ch gwisgo chi gyda nerth. Ac yn y fan yma mae Iesu Grist yn dweud, chi ydy'r llygad dystion. Da chi wedi gweld hyn yn digwydd. Felly, dwi eisiau chi rannu y newyddion da. Felly, y gair olaf yn y gwasanaeth ydy cenhadaeth. Da ni'n cysylltu cenhadaeth weithiau hefo mynd dros y môr yn dydan i wledydd tramor ac i fod yn genhadon yn y fan yna. Mae hynny yn genhadaeth, ond mae ganddo ni genhadaeth leol. Chi ydy'r llygad dystion, chi ydy'r tystion i'r newyddion da yn yr arglwydd Iesu Grist. Weithiau, da ni'n euog o feddwl, o wneud rhywun arall wneud gwaith tystio, wneud gwaith cenhadu, wneud gwaith rhannu y newyddion da am Iesu Grist. Ond yn cyfrifoldeb ni ydi o fel eglwysi bob amser. Bod yn geiriau, bod yn gweithgareddau, bod yn tystiolaeth, yn rhannu y newyddion da am Iesu Grist, sylfaen bywyd. Dyma'r cyfrifoldeb mae Duw yn ei roi i ni. A mae'r dystiolaeth yn mynd yn brinach yn y Gymru gyfoes. A mae llais Cristnogaeth yn mynd yn dawel. Ond tyda ni ddim am fod yn dawel. Mae'n traed ar yn sylfaen, mae Duw yn rhoi dyfal barhad yn calonna, a mae Iesu'n dweud, chwi yw fy nhystion. A bod ni'n gwneud hynny, nid falla gan bregethu ar y stryd neu cynnal digwyddiadau mawr cenhadol, ond drwy fyw yn bywydau yn Gristnogol, hefo'n teulu, a'n cymdogion, hefo'r pobl da ni'n cymysgu hefo nhw. Fel bod bywydau ni yn rhannu y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. Ac addewid Duw ydy, os ydym ni yn plannu hadau y newyddion da, bod yr ysbryd glân yn dod â phobl i ffyr. Nid yn gwaith ni ydy dod â phobl i ffyr, neu dadla pobl i ffyr, neu gorfodi pobl i ddod i ffyr. Nid fel am y Cristnogaeth. Da ni'n plannu'r hadau, da ni'n dweud am Iesu Grist, a sylfaenu'r ffyr. A mae'r ysbryd glân yn gweithio yn halon teulu a ffrindiau a chymuned, gan ddod â nhw i argyhoeddiad. Felly beth bynnag da ni'n neud fel Cristnogion ac eglwysi, gadwch i ni gofio na rhan, os nad y cwbl o'n gwaith ni mewn amrywiol ffyrdd, ydy rhannu y newyddion da. Oherwydd wrth edrych ar y byd yma, ar hyn sydd yn digwydd yn gyffredinol, a gorffwyllen arweinyddion y byd, pobl fel Trump yma, dwi'n mynd i Gymru gwlad drosodd meddwl echdoi. Mae'n condemnio Putin am wneud yn union yr un fath, ond wrth gwrs mae o'n meddwl bod o'n gyfiawn. Mae'r byd mae angen Iesu Grist i newid y calonnau, i sylweddoli nad trais a gorthrwm a awdurdod tywyll ydy'r ffordd ymlaen, ond ffordd Duw yn yr arglwydd Iesu, sydd yn dod â heddwch a chymod a chyfiawnder. Gawn ni weddio. Diolch am fora Sul cyntaf 2026. A diolch fod air di yn yr herion i osod Iesu Grist yn sylfaen. I symud ymlaen yn hyderus oherwydd mae fod i y sylfaen. Ac i sylweddoli beth bynnag ddigwydd i ni ac i'n teuluoedd yn ystod y misoedd nesaf yma, yn bod ni'n ddiogel yno ti. Oherwydd fod y gariad rhyfeddol yn Iesu Grist, sydd yn diogelu ni nawr a byth bythau. Dyrodd y fel barhad yn calonna i beidio ildio i anrhydiniaeth, ond i ddal ati i ddilyn Iesu Grist yn ffyddlon, ac i fod yn genhadon yn ei enw ef, yng Nghaerdydd a Chymru
a'r byd mawr crwn. Oherwydd mae dynoliaeth dangen di gymaint ar hyn o bryd. Angen dy gariad, angen dy iachawdwriaeth, angen dy faddeuant, ac angen darweiniad. Cyfynwn yn enw Iesu Grist. Amen. Ac i gloi. Wedyn, gewch chi sefyll i hon. Can o'n gysegriad ydi hon hefyd. Galw Duw i deyrnasu'n yn bywydau ni ac i'n gwneud ni yn eglwys wir ystyr y gair. Dewch. Hyfryd. Addas iawn i orffan y gwasanaeth efo'r emyn yna. Cofiwch bod yna baned ar y diwedd.